Batuk kering biasanya menjadi tanda iritasi atau radang tenggorokan. Sementara batuk berdahak bisa menjadi gejala salesma, alergi, bronkitis, maupun pneumonia. Menurut WHO, sekitar 2/3 pasien atau 67,7% pasien COVID-19 mengalami gejala batuk kering. Sisanya batuk berdahak. Namun yang perlu jadi perhatian, pada pasien COVID-19, batuk yang dialami akan disertai demam tinggi. Jadi bila Anda tak mengalami demam, sebaiknya jangan paranoid ya. Sementara pilek atau alergi yang biasa dialami disertai bersin, mata gatal, dan terkadang batuk. Sementara pilek yang disertai sakit tenggorokan adalah tanda khas infeksi saluran pernapasan atas. Nah, perlu Anda ketahui, hanya 5% penderita infeksi virus corona pertama di Cina yang menunjukkan gejala pilek dan hidung tersumbat. Penderita infeksi virus corona umumnya mengalami gangguan pernapasan bawah, lebih cenderung batuk kering, sesak napas, tapi tak disertai sakit tenggorokan.